قال المؤلف الشيخ المربي عبد القادر عيسى رحمه الله تعالى ونفعنا والمسلمين بعلومه وأمدنا بأسراره وأنواره في الدارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الشيخ إبراهيم الباجوري. Asy-Syaikh Ibrahim Al-Bajuri tantoèpon nèka sèttong ulama sè ta' asing dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan, karna beliau ka'dinto kètab biyasa èajhi bi' na'-kana' santrè, aropana kètab Hasyiyatul Bajuri èkandi' Fathul Qarib. Bân beliau ka'dinto lakar bânnya' ngarang hasyiyah, Hasyiyana Jauharatut Tauhid, bân kètab hasyiyah-hasyiyah sè laèn. Sèttong ulama, Syaikhul Azhar, bâdâ neng è Messer, beliau ka'dinto sampè' omor 77 taon. Maka, lakar la biyasa èkennal beliau èkoto, di samping faqih, èkoca' alimu aqidah. Sangat pakar è dâlem bab aqidah, yakni ilmul kalam. Beliau sèdhâna taon, sekitar ollè 200 taonan lebbi. قال أجاب بصر شيخ الإسلام، شيخ الإسلام. Titel. Ibrahim, asmana Ibrahim. Al-Bajuri. Asy-Syafi'i, sè bhângsa Asy-Syafi'i. Asy-Syafi'i, sè bhângsa Asy-Syafi'i. Inda syarhi, nalèkana anyarana. Lebbi teppetta nèka ahasyiyai. Anyara'na Ki Ibrahim Al-Bajuri kalam Syekh Ibrahim Al-Laqqani, dâ' ka dhâbuna Syekh Ibrahim Al-Laqqani, sahibi Jauharatit Tauhid, sè andi' kètab Jauharatit Tauhid. Nah, bân dhâbuna, neng è dhâbuna ajunan, è dhâbuna Imam Al-Laqqani, Ibrahim Al-Laqqani, "وكن كما كان خيار الخلق حليف حلم تابعا للحق." وكن bân bâdâ'â sampèyan كما كان akadhiyâ ollèna bâdâ. خيار الخلق pasèra pèlèna bânnya'-bânnya' makhluk, èngghi kadhi Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. حليف حلم، أي أحيد حلم. Sè anettep dâ' kahiliman. Jhân lambâ', al-hilim, ka'dinto sèttong sèfat è ka'dimma kaulâ bân panjhennengngan. Bisa intiqam tapè ta' intiqam. Bisa alabân tapè ta' alabân, sabbhâr anahan amarah, emosi, pegghel. تابعا sè anoro' للحق èkandi' kabhendherrân. أي teggessa, kun bâdâ'â sampèyan, متصفا panèka sè asèfat, بأخلاق kalabân bânnya'-bânnya' akhlak, tabi'at. مثل الأخلاق, akadhi saompamana bânnya'-bânnya' akhlak, التي nyatana akhlak, كان sè bâdâ, yakni كان sè bâdâ عليها panèka nettep è ngatasè ka'dinto akhlak, خيار الخلق pasèra palèng bhâghus sabânnya'-bânnya' makhluk, èngghi ka'dinto Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Titik, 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 yakni bânnya' kalimat sè èbuwâng. إلى أن قال, sampè' kodhu adhâbu pasèra Ibrahim Al-Bajuri, "وإذا كانت المجاهدة," bân nalèkana bâdâ, المجاهدة ponapa mujahadah, yakni ausaha kaangghuy aperrangè nafso. Aperrang kaangghuy amerrangè nafso, على يد شيخ, è ngatasè tanangnga syekh, من العارفين, dâri bânnya'-bânnya' orèng sè arif billah, على يد شيخ, yakni sè maksod على يد ka'dinto atas didikan atau atas bimbingan syekh al-arif minal arifin, كانت panèka bâdâ ponapa mujahadah, أنفع panèka lebbi amanfaatè. أنفع panèka lebbi amanfaatè. Bânnè. إلى أن قال وإذا كانت bân nalèkana bâdâ المجاهدة ponapa mujahadah, aperrang kaangghuy amerrangè nafso, على يد شيخ panèka khabar kana, yakni Panèka è ngatasè dhidhikna otabâ tanangnga Syekh minal arifin, kanat maka bâdâ ponapa mujahadah, anfa'a panèka lebbi manfaat. Kadhiyâ, wallahu ta'ala a'lam, can ri'-bâri'in kongang, Syekh Abdul Qadir Isa adhâbuwâghi bahwasanya wajib kodhu bâdâ orèng sè anegghu' tanangnga otabâ adhidhik dâ' ka orèng nèka, Syekh sè arifin billah ka'dinto. Dâri bânnya' ibarat sè dhân kaulâ bân maos, bân akadhi èngghi dhâbuna sabâgiyân ulama kadhi Syekh Said Rahmat Al-Buti, atau dhâbuna Syekh Nuruddin Ether, èngghi ka'dinto. Jelas, è dâlem bhâsa sè adâ'ân yanbaghi. È dâlem bhâsa samangkèn nèka anfa', jelas nèka. Tadâ' kaiskalan polè. Bân ka'dinto aqrabut thariqi ilal wusuli ilallah. Aqrabut thariqi lil wusuli ilallah. Palèng semma'an dhuli dâpa' dâ' ka Allah, bâdâ orèng sè anegghu' dâri al-arifina billah. Liqaulihim, karna dhâbuna kabbhi ka'dissa' èngghi ulama, halu rajulin, dhinèng tèngkana sèttong orèng lakè', fi alfi rajulin, è dâlem, èbhândhingngaghi, ya, èbhândhingngaghi è dâlem 1000, otabâ èbhândhingngaghi è dâlem 1000 orèng lakè', anfa'u panèka lebbi amanfaataghi, bânnè èbhândhingngaghi. Fi alfi rajulin, è dâlem adhidhik 1000 orèng lakè', anfa'u panèka lebbi amanfaatè, min wa'dhi alfi rajulin, ètèmbhâng dâri makènga'ang 1000 orèng lakè', fi rajulin, è dâlem sèttong orèng lakè'. Bâdâ dhâbu-dhâbuwân saka'dinto. Allahu a'lam pasèra al-qail, tapè min aqwalil ulama. Halur rajuli fi alfi rajulin anfa'u. Tèngka bhâghus sèttong orèng è dâlem mendidik 1000 orèng nèka lebbi amanfaatè tèmbhâng aberri' pakènga'ang 1000 orèng dâ' sèttong orèng. Maka nèka èkoca' Syaikhun Arif. Fayanbaghi, maka patot, lisyakhsi, èkaandi' bâ'-abâ'ân, ayyalzama syaikhan, ponapa kodhu anetteppa pasèra èngghi syakhsu, syaikhan, dâ' ka ghuru, arifan sè arif, arifan sè arif, sè cè' onèngnga, alal kitabi was sunnah, ing attasè Al-Qur'an was sunnah bân hadits. Bi ayyazinahu qoblal akhdhi anhu. Bi ayyazinahu qoblal akhdhi anhu. Kalabân kodhu animbâng pasèra asy-syakhsu, hu dâ' ka syekh, qoblal akhdhi, sabellunna mondhut, anhu, dâri ka'dissa' syekh. Fa in wajada, maka lamon amangghi pasèra asy-syakhsu, hu dâ' ka syekh, alal kitabi panèka, alal kitabi ing attasè Qur'an, was sunnati bân hadits, lazamahu, maka anetteppa pasèra ka'dissa' èngghi asy-syakhsu, hu dâ' ka syekh. Wa ta'addaba, bân atatakrama pasèra ka'dissa' asy-syakhsu, ma'ahu, asarta syekh, fa asahu, maka mi'-ami' pasèra èngghi asy-syakhsu. Yaktasibu, panèka ngala' kasab, ngaollè, ya'ni. Pasèra asy-syakhsu, min halihi, dâri tèngkana syekh, ma dâ' ka bhârâng, yakunu, sè bhâkal bâdâ, bihi kalabân emma, sè bhâkal bâdâ bi panèka kalabân emma, safa'u batinihi, ponapa bersèna batinna èngghi syakhsin. Wallahu, bân dhinèng ajunan Allah, yatawalla, panèka amarèntaè, angator. Pasèra Allah, hudahu, dâ' ka pitodhuna asy-syakhsi. Mi'-ami' mon la ngoladhi along-polong bân orèng sè arif billah akadhi ka'dinto, tèngkana bhâkal anyabâbbhâghi atèna. Nèka akandhâ mabeccè' atè, ghi, bânnè entar ngajhi kètab bân laèn samacem. Akandhâ mabeccè' ahwalul qalbi. Akandhâ masalah tasawuf. Akandhâ masalah ahwalul qalbi. Maka mi'-ami' saka'dinto. Dhâddhi sabâb atèna bersè, dhâddhi sabâb atèna ka'dinto ètonton sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' jhâlân sè èkaridhâi sareng ajunan Allah. Di antara hal sè kaulâ bân panjhennengngan parlo laksanakan è dâlem membentuk karakter akadhi ghi' bhuru, can lambâ' andi' orèng sè èghâbây idola, sè biografina bi' kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto èbâca ahwal. Akadhiyâ ghi' è dâlem bhâsana tarjamatul ulama, nèka bâdâ istilah ta'atsara bi fulan. Ta'atsara bi fulan. Al-Faqir nèka pertama kali ta'atsur kalabân Habib Ali Al-Jufri. Èlmona, ahwalla, yakni kettoghân atè sè ketika mèreng ngolake akhlak bân lain semacamma. Kemudian ghi' dâ' kedua ghuruna, otomatis dâ' Abuya Said Muhammad bin Alawi Al-Makki termasuk ghuruna, bân Syekh Said Ramadan Al-Buti termasuk ghuruna. Syekh Said Ramadan Al-Buti ka'dinto èsebbhut è dâlem biografi beliau, kong-langkong para ulama ketika sèdhâna para ulama nèka biasa. Ulama-ulama laèn nèka dâteng acarèta. Masya Allah, fulan, kaulâ lambâ' andi' kissa bân lain semacam. Èkoca' ratbul lisanuhu ratbun bi dzikrillah. Syekh Sa'id Ramadan Al-Buti itu ta' pernah lepas adzikir dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imma beliau ka'dinto pereppa' ngajhâr bân semacamma, otabâ adâ' kandhâ'ân bân orèng kaangghuy èngghi, adâ' kandhâ'ân termasuk tergantung niyatta kaulâ bân panjhennengngan selama bânnè kandhâ'ân maksiat, apalagi manabi adâ' kandhâ'ân èlmo, adâ' kandhâ'ân biyasa, maksudnya urusan dunya bân semacam. Marè saka'dinto kaulâ bân panjhennengngan ngonèngè kemudian nèka termasuk zikir. Wallahu yatawalla hudahu. Ta' menjamin maksudnya. Sè apolong sareng Ghustè Kanjeng Nabi ta' terjamin juga mereka ka'dinto langsung Allah ka'dinto sè neggu' atèna orèng. Tapè mè' kalabân ka'dinto, ya, betapa sering, betapa banyak kaulâ bân panjhennengngan ngolatè, bâdâ sè èolatè langsung atèna bersè, bâdâ sè dhek-dhek langsung atèna bersè sareng ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bâdâ bân arè. Bahkan majhâdhi'in Abu Lahab nèka ta' iman dâ' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Wa Abu Thalib. Abu Thalib saka'dinto jhughân. Sabhendhârra bâdâ ulama sè adhâbuwâghi Abu Thalib ka'dinto akhirnya mata muwahhidan. Yakni nalèkana matè podi polè pas syahadat kalabân sabâb du'ana Kanjeng Nabi. Tapè as-sahih dari dhâbuna muhaqqiqin, yakni dari sekian ibarat sè bânnya' itu ulama adhâbuwâghi bhunten. Hadis sahih jelas bahwasanya Sayyidina Abbas ka'dinto marèksanè, "Ajunan bisa aberri' manfaat dâ' Abu Thalib. Jhâ' sakèng bânnè bi' sèngko' èazab Abu Thalib. Gara-gara bi' sèngko', maka nèka bâdâ neng è naraka, ka'dinto fi dahdahin minan nar." Sokona nèka kèng ongghuna nyèddhing dâ' ka padâna dâ' ka naraka, ka'dinto otek ngalkal, mon. Otek ngalkal. Ala kulli hal, kissa ka'dinto, mon. Ibnu Abi Jamrah. Ibnu Abi Jamrah, sèttong ulama ahli hadis, bermadzhab Maliki, beliau ka'dinto dari Andalus, Andalus nèka Spanyol, Andalus nèka samangkèn nèka sebagian bhumina bâdâ neng Portugal bân Spanyol, ghi intina neng è ka'iyâ. Sè kemudian nèka orang-orang Islam jatuh neng è kassa sampè' pèngghirra tasè' nèka. Ghi perlu kaulâ panjhennengngan membaca sejarah Islam. Syekh Said Ramadan Al-Buti memandang bahwa Andalus itu jika ada kemudian nanti bâdâ pemimpin orang Islam, itu kodhu kala, karena secara hukum fikih, tempat sè marè èkobâsanè orèng Islam itu lo' boleh. Kodhu èrebbhu' polè. Manabi ka'dinto, ya, lambâ' itu sudah dârâ pèngghir tasè' nèka bhâsa Al-Andalusi, termasuk Imam Ibnu Malik ka'dinto Al-Andalusi. Al-Andalusi. Beliau muhaddits. Ha, nèka termasuk muhaddits. Wafat tahun 675 Hijriah. Yakni abad ke-6 maso' ka-7. Syarahal Anyarai al-Imam, mufassir Imam Al-Hafidh, Syekh Hafidh, yakni hafal dâ' ka, yuqalu ka 300.000 hadis. Al-Muhaddits, sè pakar hadis, Al-Wari', sè wari', Abu Muhammad, nyatana Abu Muhammad, kunyana Abdullah asmana, Ibnu Abi Jamrah, itu èsandherraghi, ènisbataghi. Ènisbataghi dâ' ka Ibnu Abi Jamrah. Wa illa asmana Abdullah bin Sa'ad. Abdullah bin Sa'ad bin Sa'id bin Abi Jamrah. Al-Azdi, sè bhâsa Al-Azdi. Al-Andalusi, sè bhâsa Andalus. Anyarè hadis Rasulillah, dâ' hadis Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. An Abdullah ibn Umar, dâri Sayyidina Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma. Qala, adhâbu Rasulullah, qala, adhâbu Sayyidina Abdullah ibn Umar, "Ja'a rajulun," pas sèttong orèng lakè', "ilan Nabi," dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Fasta'dzanahu fil jihad." Maka minta izin pas rajul hu dâ' Kanjeng Nabi fil jihad, è dâlem jihad. "Ya Rasulullah, dân kaulâ toro' aperranga, negghâ'aghi abhâreng aghâmana ajunan Allah sareng ajunan." Napa kemudian dhâbu Rasulullah, faqala, maka dhâbu Rasulullah, "Ahayyun waliduka?" Apa napa panèka odi' waliduka, walidaka, pasèra orèng sapodhuwâna sampèyan. Pasèra orèng sapodhuwâna sampèyan. Otabâ dhâddhi mubtada' gitu bisa, yakni bila khabar. Qala, adhâbu pasèra Sayyiduna, qala, adhâbu pasèra rajul, na'am, èngghi. Qala, adhâbu pasèra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Fa fihima fajahid." Maka è dâlem kaduwâna rèng sapodhuwân bâ'ân, fajahid, maka ajihad bâ'ân. Yakni latèna rèng sapodhuwân, ta' osa noro' perrang. Wa ba'da an syarahu, bân samarèna kodhu anyarè pasèra èngghi Abu Jamrah, hu dâ' ka'dinto hadis, bayyana, ajellassaghi pasèra Abu Jamrah, asyarata wujuhin, dâ' ka 10 bânnya'-bânnya' macem atau jhâlân, lahu, è ka'dinto hadis. Qala, adhâbu pasèra Abu Jamrah, fil wajhil ashir, è dâlem jhâlân sè nomer 10, sè dapat istimbat hokom, fihi, panèka dâlem hadis, dalilun, dhinèng dalil, ala anna dukhula, ing attas sangghuna ponapa maso', fis suluki, è dâlem suluk, yakni can lambâ' suluk, murid bân laèn samacemma, kaulâ bân panjhennengngan aupaya kaangghuy mabersè atè bân aperrang bân nafsu, kaangghuy masemma' dâ' ajunan Allah sè èngghi malolo musyahadah bân muraqabah dâ' ajunan Allah, kaangghuy dâpa' dâ' maqam ihsan. Wal mujahadat, bân bânnya'-bânnya' jihad, perjuangan kaangghuy aperrangè bân nafsu bân mabersè atè. As-sunnatu fihi. Panèka dhinèng sè sonnat fihi dâlem ka'dissa' ad-dukhulu fis suluk wal mujahadat. Ayyakuna, panèka kodhu bâdâ ponapa ka'dissa' ad-dukhul fis suluk wal mujahadat ala yadi arifin bih, ing attasè tanangnga orèng sè arif, sè arif bihi kalabân ka'dissa' èngghi, bihi kalabân ka'dissa' èngghi suluk. È ka'dinto, Imam ka'dinto, thariqana beliau itu Naqsyabandiyah. Ini azkar sè ètegghu' sareng beliau, kaangghuy taqarrub dâ' ajunan Allah, thariqah Naqsyabandiyah. Saka'dinto jhughân juju' dhân kaulâ, ghi ka'dinto Kè Mursyid, ka'dinto Naqsyabandiyah. Hal ka'dinto ta' lopot dâri Kè Syamsuddin. Kè Syamsuddin ka'dinto thariqah Naqsyabandi. Kè Syamsuddin ka'dinto alèm luar biasa. È dâlem bahasana lambâ' ka'dinto nyaghârâ. Dhâddhi orèng itu mon bâdâ pa'-napa'an nèka arebbhâk bân Kè Syamsuddin dâlem hokom, bahkan tellasan, napa laèn samacem lambâ'. Sadhâjâ nèka arebbhâk. Motos tana, napa sama Kè Syamsuddin. Man-kamman bânnè karo neng ato, Sampang, Kasen, Bhângkalan ta' termasuk. Ghi santrèna Syaikhona Khalil. Nah, akhir beliau ka'dinto dâri santrè-santrèna ka'dinto akhirnya èleppas dâ' ka, ghi èpakon mondhuk dâ' ka santrèna, ghi Dahlan Bulan, dâ' ka santrèna. Beliau fokus è dâlem thariqana. Beliau fokus è dâlem thariqah. Ghi sebelum Sayyidina Dharma. Berarti bâdâ jhâlân akadhi ka'dinto. Wallahu a'lam. Tor kadhâng ketika kaulâ bân panjhennengngan ngolatè, korang marèksa panjhennengngan, ketika dhân kaulâ ngolatè dâ' ka bânnya' thariqah sè èajhârraghi, neng iyâ bân laèn samacemma, negghu' kaèn, patang tegghu' bân laèn samacemma, soro maca malam-malam nèka, maka sampèyan otomatis noro' thariqah Asy-Syadzili. Nèka min haitsu dzikr. Tapè bânnè ka'dinto thariqah, kan sè maksud tadi bânnè thariqah bânnè nèka sebenarnya. Thariqah nèka mon karo dzikir nèka urusan ghâmpang. Karena adzkar sè warid dâri ajunan Rasulullah ka'dinto pon cokop sebetulnya. Akadhi dhâbuna Syekh Said Ramadan Al-Buti. Syekh Said Ramadan Al-Buti ka'dinto dzikir sè èangghuy selain adzkaru dâri Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka'dinto coma sebelum mah sobbhu empa' dzikir. Satos-satos sebelum dzikir, empa' dzikir. Dâlem bab la ilaha illallah, salawat, istighfar. Marè ka'dinto, la'allahu, la haula, subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, wa la haula wa la quwwata illa billah. Dan sejenis ka'dinto, empa'. Satos-satos. Marè ka'dinto ghi alako munajat dâ' ka Junjungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, mamadul, tor-mator, apuisi, jhâ' bhâsana ghulâ panjhennengngan, mengungkapkan rasa, mengungkapkan cinta, mengungkapkan kelemahan abâ', nyandar dâ' ka Junjungan Allah, bân laèn samacemma. Nèka èpondhut dâri abana, Syekh Molla Ramadan. Syekh Molla Ramadan. Dhâddhi nèka adzkar sè bâdâ ghuruna Abu Yasin Ahmad bin Muhammad bin Alawi Al-Maliki, ri'-bâri'in toron dâ' Madhurâ, Syekh Amin, dâri Mauritania, mazhab Maliki tantoèpon. Ètanya'aghi, "Adzkar ajunan ponapa?" Thalibul ilmi, yakni, dhâbuna beliau, orèng, amsaluna, seperti kita orèng-orèng nyarè èlmo, madâpa' èlmo, bânnè samacem itu, ta' cè' dâlem è dâlem bab nèka. Fokus è dâlem muthala'ah, fokus è dâlem nèka bânnè samacem. Ala kulli hal, nèka pandangan berbeda antara ulama. Ala kulli hal, tantoèpon mereka melewati tentang masalah tasfiyatul qalbi, mujahadatun nafsi. Tidak mungkin kaulâ bân panjhennengngan menghindari ka'dinto, karena itu min arkanid din al-thalatha, yakni al-Islam, al-iman, wal ihsan. Al-ihsan. Terro dâpa' maqam muraqabah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala wal musyahadah. Fayursyidu, maka aberri' pètodhu pasèra èngghi arif. Al-arif. Ila ma, dâ' ka bhârâng huwa dhinèng ma al-aslahu panèka sè lebbi patot fihi, è dâlem ka'dissa èngghi orèng. Wal asaddu bân lebbi bhendher, sadid, yakni. Wal asaddu bân lebbi bhendher, bin nisbati kalabân ènisbataghi ila halis salik, dâ' ka tèngkana orèng sè salik, sè ajhâlân kaangghuy masemma' dâ' ka junjungan Allah. Li'anna hadha sahabiyya, karna saongghuna ponapa panèka nyatana sè bhângsa sahabi, yakni Sayyidina Abdullah ibn Umar. Lamma arada rajul, yakni rajul. Lamma arada, samangsana akarep pasèra èngghi rajul, al-khuruja, dâ' ka kalowar, ilal jihad, dâ' ka jihad, jihad fi sabilillah. Lam yastabdi bi ra'yi nafsihi fi dzalika. Ta' apedoman pasèra sè rajul bi ra'yi nafsihi kalabân pendapatta bân rajul fi dzalika, dâlem ka'dissa jihad. Hatta istasyara, sampè' istabda, yastabdi, yakni. Sampè' musyawarah pasèra ka'dissa èngghi rajul, man dâ' ka orèng huwa dhinèng man a'lamu panèka lebbi onèng minhu tèmbhâng rajul, wa a'rafu bân lebbi onèng. Hadza dhinèng panèka, ma panèka bhârâng huwa dhinèng ma fil jihadil asghar, panèka è dâlem jihad sè palèng kènè'. Jadi jihad aperrang bân orèng kafir nèka kan jihadun asghar. Fa kaifa, maka hal kadhi napa bihi kalabân èngghi emma atau èngghi maso'a dâ' ka jihad, maso'a dâ' ka al-dukhul fil jihadil akbar, è dâlem jihad sè lebbi rajâ èngghi ka'dinto mujahadatun nafsi. Mujahadatun nafsi nèka aperrang lebbi rajâ tèmbhâng aperrang kalabân orèng kafir. Ta' bu-ambu masalana. Mujahadatun nafsi nèka ta' bu-ambu. Ibnu Qayyim Al-Jauziyah, wallahu ta'ala a'lam.